Nabi hana geukeubah intan. Nabi hana geukeubah méuh. Nabi hana geukeubah hareuta beunda. Nyang na geukeubah ileumèe agama. Maka ureueng nyang beuet sama deungon ureueng nyang geujak tueng pusaka bak baginda Nabi. Makanya cukup mulia ureueng beuet. Dumna mulia ureueng beuet mi, ci dibuka keulai kitab Masail Badarin, kitab Jawoe mantong ilèe. Geupeugah lam kitab Jawoe, "Idza marra muta'allimun ala qaryah," andai kata ureueng beuet nyoe, ureueng nyang teungoh tuntut ileumèe geujak-jak keudroe lam saboh gampông, hana geubaca sapeue, kuwét-wét keudroe. Geuteubiet bak majelis taklim kuwét-wét keudroe. Aneuk lam dayah iwét-wét keudroe. Aneuk lam balè iwoe beuet iwét-wét keudroe. Rafa'ahullahul azaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Allah akan geuangkat azab ureueng-ureueng nyang na lam kubu lam gampông nyan seulama 40 uroe. Subhanallah. Sigoe ureueng tuntut ileumèe geuwét-wét lam gampông 40 uroe, hana geuazab kubu ureueng lam kubu lam gampông teuseubut. Bila mana lam gampông nyan na dayah, na balè 24 jeuem ureueng beuet geuwét-wét lam gampông sama deungon 24 jeuem ureueng lam kubu hana keunong azab. Subhanallah. Teungku, ilôn teungku han kupatéh, tapi han patéh maté lé neurasa nyoe bukon. Ilôn hai ilôn tapatéh. Nyan kan mulia ureueng beuet. Nyang keudua, pernah teujadi bak saboh uroe beulinggai sidroe peumuda. Geutelepon ureueng nyang ka biasa kueh kubu di Teungku Imum, nan gobnyan yaitu Abdurrahman. Karena buet geukueh kubu, hai meunurot nyan lihôi apa Rahman. Geutelepon lé Teungku Imum, "Rahman!" "Na lôn Teungku Imum." "Nyoe na jeunazah sidroe peumuda peusiab kubu beuh." "Haba lé Teungku Imum." Lheueh geukueh kubu hana trép trok ureueng intat jeunazah. Hana ramé teungku ureueng intat jeunazah, maklum. Karena nyang diintat nyan kon ureueng kaya, kon saudagar, kon peujabat, kon biasa model lagèe nyan. Watèe ka trok jeunazah rab binéh kubu, Abdurrahman geudong lam kubu geucok jeunazah peumuda teuseubut geupeuduek lam liang lahat. Tiba-tiba teukeujot Abdurrahman mi meutuwah. Beurubah liang lahat meunjadi luwah jeuet keu keubon syeuruga. Geukalon lé Abdurrahman malaikat dari langèt geutreun geumeurupah-rupah geucok jeunazah teuseubut geupeuék keudéh u langèt. Teukeujot Abdurrahman seuketika pingsan dalam kubu, rab dua boh manyèt. Icok Abdurrahman ipeuteubiet u luwa, ipot-pot lé masyarakat. Hana trép keumudian ka puléh pingsan na nyang tanyong, "Hai Rahman, kon Rahman gampông nyoe?" Ha. Nyoe teungoh teucerita Rahman di langèt. "Hai Rahman, pakon idroe keu tiba-tiba pingsan?" Geujaweueb, "Watèe lôn takong manyèt lôn peuduek lam liang lahat, tiba-tiba beurubah liang lahat meunjadi keubon syeuruga. Malaikat dari langèt geutreun geumeurupah-rupah geucok manyèt teuseubut geupeuék keudéh u langèt." Nyang cerita kon ureueng malém tu. Tanyoe nyang cerita kon ureueng taat, soe deungoe, iseuôt di sidroe ureueng, "Hai Rahman, bèk woe-woe keu cocok uroe." Hana tapatéh. Seuôt lé Abdurrahman, hana tapatéh, ka hana tapatéh. Dua buleuen keumudian, rupanya beulinggai lom sidroe teungku muda. Geutelepon lom lé Teungku Imum, "Rahman!" "Na lôn Teungku Imum." "Nyoe jok keudua." Ka beureh. Lheueh geupeusiab kuburan lé Abdurrahman teuseubut trok lom jeunazah peumuda. Hana ramé ureueng intat lagèe biasa. Watèe geutampong jeunazah teuseubut geupeuduek lam liang lahat, teujadi lom mi meutuwah peristiwa nyang sama lagèe dua buleuen nyang ka likot. Seuketika liang lahat beurubah meunjadi keubon syeuruga. Malaikat dari langèt geutreun geumeurupah-rupah geucok manyèt teuseubut geupeuék keudéh u langèt. Abdurrahman hana lé pingsan ka lheueh peungalaman keujadian peurtama. Lheueh geuseumiyueb jeunazah teuseubut, geukalon lé Abdurrahman watèe nyan na sidroe ureueng inong nyang paruh baya, takheun laju usia 50 thôn. Geuhôi ureueng inong nyan lé Abdurrahman, "Mi, Mi, neupiôh siat." "Pakon Teungku?" Lôn kalon, 2 buleuen nyang ka u likot na droeneuh. Uroe nyoe pun na droeneuh. Sebenarnya pakriban hubungan droeneuh deungon dua manyét tersebut?" Geujaweueb lé ureueng inong nyan, "Alah, hai Teungku meutuwah, mandua nyan sinyak lôn. Nyang 2 buleuen nyang ka u likot aneuk ulôn tuan nyang phon. Uroe nyoe aneuk ulôn tuan nyang culot, tok dua sagai awak nyoe. Ubit kon ka yatim geukeubah lé ayah." Lalu geutanyong lé Abdurrahman, "Meunoe Mi, sinyak droeneuh nyang phon peue keureuja?" "Hana keureuja sapeue pih Teungku meutuwah, awai-awai na jak tes-tes P3K, hana abu ai bak kantô, ka hana lewat-lewat. Ka keuneuk jok jak koh-koh kayèe keudroe yue lé. Lheueh ikoh kayèe iba keudéh u pasai. Siteungoh hareuga ipuwoe u rumoh sibagai nafakah kamoe berdua. Siteungoh teuk ijok keu adék mantong tinggai lam dayah. Adék mantong geubeuet lam pesantren." "Oh, nyang teuh adék?" "Nyan keuh nyang meuninggai uroe nyoe, Teungku meutuwah. Gobnyan mantong lam dayah, gobnyan mantong lam pesantren. Cuma teuka sakét, deungon seubab, Teungku meutuwah, geucok pulang lé Allah Taala." Bak watèe geuteupeue lagèe nyan lé Abdurrahman, geusimpom seukrop lam cangkôi dan sebagainya. Ho geujak Abdurrahman, geujak seutôt saboh dayah, geujak beuet bak sidroe ulama. Karena sadar Abdurrahman, rupanya kon cuma keu ureueng beuet akan Allah jadikan kuburan jadi kebun syurga. Ureueng bantu ureueng beuet pun akan geubri imbalan nyang sama. Ureueng bantu ureueng seumeubeuet juga demikian. Ureueng bantu teumpat neubeuet juga sama. Na hawa neukubu beujeuet keu kebun syurga? Na hawa neuh? Beutôi mi? Biet-biet. Méuh nyang ka neukeubah, na neukeubah-keubah méuh lawét nyoe. Ha, nyan keubah beuleue laju. Meubuet. Ubah meutrok ka 20 manyam, nyan maté nyan geucok di lakoe nyan. 10 manyam geupeugöt keu jeulamé peurumoh muda. 10 manyam teuk isôk bak jaroe peurumoh muda, nyan droeneuh lam kubu weueh neubuhan. Weueh neubuhan jijaweueb. Ah, keubah beuleue lom. Teungku, meunyoe lakoe lôn lagèe nyan akai geuteupeu, kubeudôh lam kubu, kucukak mandua. Nyan korban filem Suzana nyan. Pajan tateumeung cukak teungoh bungkôt di malaikat di teungoh lam kubu. Makanya malam nyoe, malam nyoe deungoe beugöt. Nyang ka keubah méuh 20 manyam, 10 manyam meurumpok ngon Abi, Pak. Jok keu Abi bah geubangon balè beuleubeh mewah lom. Geupeugöt bilék ukeue tameulakèe beuna ureueng tinggai ureueng dagang. Watèe geutanyoe maté, ilèe pahala ureueng beuet lam kubu, karena bangunan nyan roh geutanyoe bangun. Man 10 manyam teuk ho lôn ba Teungku, neubi keu lôn teungku peugah. Hai lôn teungku peugah dayah cit hai, kon pribadi. Nya, samai kamoe, Abi di lam ladek, ilôn di Paloh Gadeng, santeuek Madinatul Dunia kuyon. Meuhan teulah meuningkuah Abu nyang berbahagia. Teulah. Tapi bak watèe nyan Abdurrahman beurangkat, padahai usia Abdurrahman watèe nyan meunurut sejarah 73 thôn, Bu. Makanya tidak ada batasan usia dalam menuntut ilmu agama. 30 thôn kemudian, meusyeuhu bansigom donya, lahirlah sidroe ulama ahli tafsir dan ahli hadis yang terkenal dengan Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Pakon na Al-Haffar ujong? Untuk mengenang bahwa buet gobnyan ureueng jih tukang kueh-kueh kubu. Subhanallah. Cukup mulia ureueng buet nyan. Makanya Iblih laknatillah ipeujiôh geutanyoe dari neubeuet, dari tuntut ilmu agama. Iya that-that Iblih. Ureueng nyang lam beuet mulia di hadapan Allah Taala. Nyang keudua, tujuan Iblih ipeujiôh geutanyoe ngon beuet pakon? Oh watèe geutanyoe ka jiôh ngon beuet, deungon sendirinya jiôh geutanyoe ngon ileumèe. Oh watèe geutanyoe ka jiôh ngon ileumèe, hana ka thèe-thèe geutanyoe ka jiôh ngon agama. Oh watèe geutanyoe ka jiôh deungon agama, deungoe beugöt, Islam akan beurangkat di gampông Meunasah Blang Beureuéh. Makanya penyebab gadôh Islam di gampông Beureuéh kon gara-gara Yahudi ijak keunoe jak trép meuseujid kon, Yahudi teungoh sibuk ngon Hamas di Palestina. Kon gara-gara Nasrani jak teuet dayah, jak teuet balée, kon. Gadôh Islam na limong seubab geupeugah lé ulama, "Dhahabul Islam bi khamsah." Beurangkat Islam dari gampông geutanyoe ho laén limong seubab. Nyang peurtama, mautu alim, deungon meuninggai ureuëng alim. Makanya geupeuingat geutanyoe lé Nabi, "Mautul alimi musibatun la tujbar." Meuninggai ulama adalah musibah yang paling rayeuk, tidak akan pernah tergantikan. Geuibarat lé Nabi, "Wa sulmatun la tusaddu," ibarat lubang yang tidak dapat ditambal. "Wa najmun tumisa," ibarat bintang berbintang yang telah padam cahaya. "Mautu qabilatin aisarun min mautil alimi." Meuninggai saboh suku manusia mantong ringan geupeugah lé Nabi daripada meuninggai sidroe ulama. Pakon meunan? Watée geucok pulang ulama, lam até gobnyan hinan teusimpan beurbagai ileumé. Cukup na le ileumé gohlom sempat geusampaikan bak geutanyoe. Deungon beurangkat beuliau dum na le ileumé ka gadôh di meutuwah Abu nyang beubahgia. Sikalon uroe nyoe, lheueh neucok pulang Abu di Lhok Nibong gohlom na geulantoe. Alèh nyan lom Abu di Panton Labu, Abu Tu di Blang Blahdeh, Abu Kamoe di Palok Gadeng, Tusôb di Jeunieb, Abu di Lueng Kawé, sampoe uroe nyoe gohlom na geulantoe, gohlom. Dan tidak akan pernah ada gantinya. Nyang keudua, Islam beurangkat di gampông geutanyoe pakon? La yata'allamuna bima la ya'lamun. Ureuëng hana geuteupeue sapeue tapi beu-o beuet. Ya, aneuk-aneuk. Pajan barô peureulée keu teungku, 'oh watée teumaleuek lhée ka. Nyan barô jak bak abi jak teumanyong. Ka jak tanyong huköm. Jak mita cara abi lheueh ka teumaleuek lhée, jak tamuwoe lom. Nyang pat abi-abi beujeuet keu sidang uta. Nyan dum brôk akai. Pajan lom peureulée keu ureuëng malée, watée bagi harta warisan. Ka jak tanyong huköm, jak mita cara. Na cara beujeuet tapangke keu geutanyoe mandum harta. Ramé ureuëng hana iéleumé, tapi han geutem meurunoe. Han geutem meurunoe mi meutuwah. Padahai, beda geutanyoe ngon binatang rot sagoe iéleumé sagai, laén hana geutem. Tapeugah rot sagoe teuga, leubeh teuga unta. Unta mampu igulam barang siteungoh ton, melakukan perjalanan 500 kilo tanpa istirahat makan dan minum. Na manusia igulam siteungoh ton? Hana. Teuga geutat-that paléng-paléng 40 kilo. Tapi meunyoe melakukan perjalanan 5 kilo hana istirahat, nyan trok teumpat payah pakai oksigen, meuhan tunas. Meuninggai. Nyang bèk neutungkon hana beutôi makanan meunoe, nyan aneuk miet sabab. Nyan aneuk miet saja. Ha. Ha, kan? Ha, bah, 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 bah. Ha. Bah, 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 bah. Ha. Ha, pernah, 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 pernah. Ya, nyan kon, nyan beutôi makanan, cuma aneuk miet ka iklik. Sabab ini na sabab meunyoe kon aneuk miet iklik, berarti ka telepon di lakoe meukarit. Aneuk dua hari. Bukan, dia kena lah. Ka. Nyang keudua, tapeugah geutanyoe raya, leubeh raya gajah. Lôn teungku beuhe, leubeh beuhe rimueng. Rimueng hana ikeue lé kaô, apalagi rimueng tu. Teungku, ilôn teungku bagaih meukawen, teungku, bagaih meukawen ulôn. Tulok umu 7 buleuen, tai meurumoh tangga, geutanyoe 7 buleuen mantong jieng pula. Teungku, lôn le aneuk, teungku, le aneuk pijét. Saboh pijét, 40 boh aneuk, situnyok jaroe, dasar dan beureuen, nyang 40 boh sinyak meureumpok seutah. Ya, aneuk. Meuaneuk tanyoe lé geutanyoe ngon binatang. Hebat geutanyoe ngon binatang gara-gara na ileumé. Meunyoe hana ileumé, kan teuh awak nyoe cit. Kan deuh. Makan, minum, meuaneuk. Makan, minum, meuaneuk. Jingok-jingok likot moh lawan. Nyang lagèe nyan awak nyoe. Lagèe nyan cit. Ngon ileumé geutanyoe beda ngon binatang. Nyang keulhèe, penyebab Islam akan berangkat di Gampông Blang dikarenakan ya'maluna bima la ya'lamun. Ramé ureueng peubuet ibadat, tapi ileumé hana. Seumayang cukôp Jumat, Puasa Asyura Tasu'a cukôp yakin. Óh watée tatanyong bak ilée salam meurukon tan geuturi. Nyan keupeue tapeubuet hék mantong. Geupeugah bak geutanyoe lé ulama, "Al-amalu bila ilmin mardudatun la tuqbalu." Tapeubuet ibadat hana iéleumé, ibadat nyan han geutueng geutulak lé Allah Taala. Hék mantong. Maka keunan itu di awak nyoe, ibadat cula caloe, beu that bak meurunoe, alasan sibok that-that, hareukat malam uroe, meuratéb gadôh ingat, sang keuramat singoh uroe, padahai jén ka meusapat ngon sang kilat ka meusaho. Peue makna taibadah? Rukon syarat hana meuri. Peue makna ratéb le that? Allah Ahad tan taturi hana untông. Nyang na cit embong meuria-ria tan manfaat. Nyan ibadat hura-hura, ibadat cula caloe, beu that bak meurunoe, alasan sibok that-that, hareukat malam uroe. Oh, tatanyong na alasan. Hana deuh-deuh lagoe pi bak majlis taklim agak, cukup-cukup sibok dah, nyoe sibaneuk sibok nyoe, cukup. Dua uroe teuk ka teubaca, akhirnya ka tapeugah keu nulông, akhirnya ka taseumula, cukup. Insya Allah, meunyoe na watée pasti lôn jak bak majlis taklim, pajan neupreh watée kiamat. Hana peue preh watée luweue. Tapi luweungkan watée untuk geutanyoe ikot majlis taklim meununtut iéleumé agak Hana peue preh. Peue preh lôn that-that nyoe preh maté. Makanya ulôn tuan salut lagée Abi peugah meunoe beutôi. Meunyoe ka ureueng Malut hana pat laén kamoe hideh di Pasé, hideh di Aceh Utara, talu meunyoe ngon Sigli. Cukup hayeue ka ureueng Sigli. Geupeugah dakwah pih cukup meucuhu Sigli. Nampak persatuan dan kesatuan. Cuma ka meulakée beutôi. Mudah-mudahan lagée nyoe persatuan dan kesatuan lam peugah kaum Maulud lam dakwah, beumeunan keuh persatuan watée geupeudong jamaah. Beumeunan keuh persatuan watée ikot majlis taklim, nyoe nyang taharap. Sabe-sabe geutanyoe bersatu dalam bidang agama. Leubeh-leubeh geutanyoe aneuk muda. Nyoe peugah pengajian meurunoe cara seumanoe manyét. Meurunoe cara seumahyang jeunazah. Meurunoe. Bék harab keu ureueng tuha, lé ureueng tuha dua uroe teuk ka habéh jeuet keu manyét. Meunyoe ureueng tuha nyang seumanoe manyét ka habéh jeuet keu manyét, soe seumanoe manyét teuk. Nah, makanya beudôh aneuk muda. Meurunoe. Beuna keulompok aneuk muda khusus. Pakriban cara teungku, nyan sidroe beujeuet keu manyét laju, nyang laén tukang keunoe. Nyan, cara peuet kapan dan sebagainya. Lagée nyoe bersatu tapeugah acara, beumeunoe keuh senantiasa bersatu geutanyoe sabe-sabe dalam bidang agama. Nyoe nyang taharapkan. Nyang keupeuet, penyebab Islam nyoe beurangkat hinoe gampông blang mi, dikarenakan la ya'maluna bima ya'lamun. Han geutem lé amalkan iéleumé nyang ka lheueh geumuphom. Makanya geutanyoe nyang na beuet nyoe beuna beda ngon ureueng hana beuet leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Na deungoe mi? Na deungoe? Bék sampai yo lakoe gob. Óh watée peurumoh ineuk jak beuet ikheun bak peurumoh, nyan ho ka lheueh jak. Ka lheueh jak ikot beuet bak Abi majlis taklim. Hana muhom laju. Ka kalon taklimah sampai rumoh geutanyoe 24 jeuem jak beuet, 24 jeuem geutanyoe lakoe. Iya lakoe gob. Beuna beda akhlak geutanyoe ureueng beuet deungon ureueng nyang hana beuet. Nyang teurakhir, bacut-bacut tepat. Bacut-bacut tepat. Karena untuk meunoe, ya. Meunoe kaum meunoe. Oh, kalau ni baru ni berarti poh 2 piu. Neupiké meunoe tapi hawai itu. Ha. Nyang teurakhir, Penyebab Islam berangkat di Gampông Blang pakon? Wa yamna'unan nasa 'anil ilmi. Menghalang manusia yang lain daripada menuntut ilmu. Droe hana deuh bak beuet, gob-gob bèk jak. Watèe na ureueng beudôh nyoe ho ka laju, adak beuet ilèe si Abu Nasa hana meuho meujak. Inoe ka duek kupi lôn bayeue mini tamah dua boh tu. Nyan brat syaitan nyan, nyan syaitan asli. Nyang leubeh parah lom ni, daerah lôn, inoe hana, daerah lôn. Inoe sigohlom gèt-gèt mandum. Nyoe lôn peugah haba malam nyoe, ureueng gampông lôn ngon ureueng langèt keureun nyoe gèt-gèt. Na nyang datong ureueng chik geukheun mak aneuk. Ha! Meunyoe teukeudi ka tamong lam dayah han ka tem jak kuliah, nyan nafakah ka tanggong keudroe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Droe hana beuet aneuk-aneuk bèk ijak beuet. Nyoe nyang cukup ueh kadang-kadang. Pajan di geutanyoe mi baru tarasakan meunyoe aneuk hana neubeuet pajan. Maka sakét. Jinoe gohlom. Ong watèe ka na dak teuéh, geutanyoe lam ruang ICU teuéh, watèe bantu. Takalon aneuk gob iduek bak ulèe mak icok Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ijak aneuk keudua iduek bak keuieng. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadzibah. Geutanyoe peuet boh aneuk, dua boh agam, dua boh inong, meusaboh ka jeuet baca Quran, cukôp ueh. Trok nyang phôn iduek bak ulèe, ikot, "Mak, na hawa neuboh anggor, Mak." Oh, baik kali ya boh anggor tu hana jadi. Trok nyang keudua itanyong, "Mak, kue Arafit?" Enggak hawa. Cuma sakét. Lalu teubayang na cucoe bak aneuk keunoe ka ibuet Iqra 6, mungken mi. Cucoe nyang teungoh buet Iqra iduek bak ulèe geutanyoe teungoh nada ta, a, ba, ba, a, sa, mungken mi. Nyan meunyoe singoh maté uroe nyoe geulintak roh di Malik Maut beungèh. Teulah, teulah. Pajan lom lé geutanyoe akan meurasa teulah meunyoe aneuk hana tabimbéng ngon ileumèe agama pajan. Bak watèe teungoh ceumeukok-ceumeukok keuneuk maté, teungoh keuadaan sakaratul maut. Watèe teukeudi aneuk hana neubeuet, hana bidi peue bidi. Ikalon mak teungoh ceumeukok-ceumeukok lam kamba, apalagi lam pingan na boh sadak, ipike sipeue teungoh boh sadak. Ijak aneuk ibeudôh, ijak bak Teungku Imum, Teungku Imum neujak, ijak u rumoh lôn, ijak seuleusoe mak lôn, sang mak lôn, peue meuboh salah. Trok Teungku Imum geukalon agak hana meutuwah, mak gata kan peue meuboh salah. Mak gata teungoh sakaratul maut, itanyong lam putra Teungku Imum sakaratul maut, murid Teungku Imum geujaweueb, "Hai, mak ka maté." Nyan kadang. Icok Yasin ijok bak Teungku Imum, Teungku Imum neutamong. Di ana gambar neubeuet Yasin di sampéng mak lôn, ban tableue di nyoe. Teungku Imum lagoe lom, cukôp ueh. Aneuk leupah, ubé-bé raya ka aneuk. Nyang ka tameususah payah dari takandong buleuen thon. Hingga lé geutanyoe tameuduek dapu tajaga sinyak nyan bèk sakét, bèk ipajoh ipijét, bèk ikab lé jamoe, di luwa kamba. Iduek-duek keudroe cucok rukok wéh-wéh até droe. Isilak lé gorden pintoe sigoe tanyong lé bak Teungku Imum, Teungku Imum pakriban mak lôn ka lewat, ka lewat. Na galak na aneuk model lagèe nyan mi. Nuju di rumoh bèk jok-jok balè beuet. Nyan watèe nyan barô rasa. Pajan lom Teungku, bak watèe geutanyoe ka dalam keureundah. Watèe tajangak u ateueh deungon harapan beuna sidroe aneuk agam nyang jeuet keu imum seumbahyang jeunazah, ban takalon ka paloe Teungku Imum lagoe lom. Geusurak Teungku Imum deuh tadeungoe lam keureundah, bèk neupike han deuh tadeungoe. Oh, aneuk agam almarhumah. Geuseuôt lé sidroe ureueng sang ka ijak meulasah, jak cok tenda keu khauri di malam. Keu khauri di malam. Cukôp ueh. Pajan lom, bak watèe geutanyoe ka dalam kubu. Andai kata na aneuk na tabarengi deungon ileumèe, hana meusti tinggai lam dayah, nyang peunteng ikot majelis taklim. Geupeurunoe lé abi tata cara, iduek bak ulèe ureueng chik, ipeurunoe mak. Mak, ayah, Bila mana trok dua droe malaikat nyan, droeneuh bék resah dan gundah. Nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai ma, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, dan sebagainya. Neujaweueb lé droeneuh, hai ma, ayah, dengan lidah nyang faseh, iktikad nyang sahih, Allahu Rabbi. Geukheun lé malaikat Mungkar bak malaikat Nakir, "Hai, bujak dayah woe, peue datu lom." Geutanyong lé malaikat Nakir, "Hai, ma hana tateumanyong ilée? Peue dayah woe datu tateumanyong ilée?" Geuseuôt malaikat Mungkar, "Peue tatanyong lom?" "Eh, hai, aneuk ipat i luwa kubu, ipat ka jipeurunoe ma, peue tatanyong lom?" Mandum ka jeuet geujaweueb. Subhanallah. Soe peutalkin geutanyoe, anunda teucinta. Teungku, inong asai peugah masalah nyang kok, lôn teungku pakon. Lôn hana aneuk, Teungku, bèk susah. Ka hana aneuk ka ikhtiar. Atra nyan memang han jeuet taprogram keudroe wadée geutanyoe. Ka awai kon ka lheueh geupeuteuntèe lé Allah, awak nyoe ka bék geukheun keu lôn, Teungku. Ikah cit malik neukheun keu jih, ka meuaneuk ulôn lom ikah. Pakon masalah nyan? Cuma na cara ta-ikhtiar jih, cuma geutanyoe bacut. Nyang gohlom-gohlom na aneuk lakoe na geuwoe-woe. Bèk teuh lakoe hana geuwoe, padahai na aneuk cuma. Sabab jih persis lagèe ruhueng bubông. Ka na ruhueng bubông. Meunyoe bubông rumoh ka ruhueng, hana meumada ngon tameudoa, "Ya Allah, bubông ka ruhueng neutempè siat," hana teutempè bubông tanyoe. Ikhtiar ilèe. Cok palèe, cok labang, cok seng, peuék watèe, péh labang, beupéh bak gaseue, beupah bak gaseue. Watèe ka lheueh neutôb ruhueng, ka lheueh neusumpai ruhueng, ka lheueh, baru neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ruhueng ka lheueh kusumpai, ya Allah. Dak angén badèe nyoe neupeujeuet keudroe, bèk di ruhueng ka lheueh keudua." Meunan cit sumpai ruhueng ilèe. Baru meudoa. Na cara, lôn peurunoe hana payah ija putéh tadi. Ban tarekat hayeue that. Kiban cara teungku nyak na keuturonan, geuyue baca inna anzalna. Nyoe deungoe ureueng agam nyang gohlom na keuturonan. Nyang ka kana bèk that cara, itu meuturoe punyueng teuh. Nyang gohlom-gohlom na keuturonan. Cara jih meunoe. Geubaca lé ureueng agam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruh. Watèe ka trok bak kalimat warruh geupeugah geuyue ulang lhèe goe. Nyoe peurunoe cucoe nyang gohlom na keuturonan. Warruh, warruh, warruh. Lalu geuyue geusuek dari brok na ureueng inong watèe untuk cok tasaôi. Watèe neugeusuek neupruh. Watèe neupruh neukasat lam até geupeugah. Beuitamong roh nyoe lam kandongan ureueng inong nyoe. Nyang meunoe cara. Nyoe peugah-peugah ureueng agam, nyoe lôn peugah geusuek bak prumoh droe, bak prumoh gob. Trok keunan payah tapeugah takot lom-lom tu. Jak dukon-dukon droe tu. Ka lheueh, baru tasambong. Warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baru geuyue pruh dari ujoe akhé ulèe. Padub goe tabaca teungku, hana batas. Nyan bah. Bèk jak bak dukon hana muphom lagi. Di dukon meuibuet tu gunong gurudong, gunong gurudong, ka pikée, bèk sumpah keuluwa, putra kan nyan. Baca ayat Al-Quran. Ka hana geubri keuturonan di donya meurumpok paha. Óh watèe ka lahé sinyak, agar sinyak nyoe terhambat, terhalang daripada buet zina. Geuyue baca inna anzalna lhèe goe. Watèe éh sinyak neumat bak ubit-ubit. Sigohlom neubaca neukasat, "Ya Allah, neubri deungon beureukat surat nyoe, ya Allah, teuhindar aneuk lôn dari buet zina," mat bak ubit-ubit. Jeuet buet mak, jeuet buet ayah. Baca teuk inna anzalna lhèe goe. Teungku, man meunyoe keu ayah, item ngon inna anzalna nyan, hai tem, peue singon tông Quran khong limong. Nyan hai tem lé ka tuha. Ya. Makanya bèk patah seumangat. Di kamoe nyang ka na sinyak nyoe pih ka meukarat. Makanya nyang gohlom na keuturonan bèk patah-patah seumangat. Di kamoe teungku inong ban bandum teungku usahakan. Beumeureumpok linto nyang na ileumèe. Hana meutem malém that-that. Ék jeuet idong mantong imum seumbahyang janazah, jeuet iseumanoe geutanyoe watèe maté, ka jeuet nyan mantong. Pat tateumeung teuma lakoe model-model nyan. Ih, gasa dak ureueng dum leupah muda. Lôn kadang gata mewah-mewah, keuneuk-keuneuk paci, hai, keuneuk dangan tu. Ureueng beuet mandum kuku tajak u luwa, hék mantong. Sampai keudroe-droe hinoe si ureueng beuet mandum. Neukalon, neukalon mi, ha, ha, ha. Neukalon linto sinyak nyang na beuet. Bèk nyang na moto, takot dipuwoe moto jih, likot ka trok moto polisi lom. Bèk keunan jangan. Nyang na beuet, nyang na ileumèe. Man nyang gohlom-gohlom meukawen pakriban, geukheun kamoe ék na judo bèk that. Iya, data nyan ka lheueh geupeuteuntèe lé Allah lam bumoe nyoe pih. Karena Allah kan ka lheueh geupeugah lam Al-Quran, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langèt sideh Allah ka lheueh geuteutapkan hak rezeki, wa ma tu'adun, dan peue mantong nyang teuikat deungon hak manusia. Langkah rezeki peuteumon mawöt ka na lam keutetapan Allah Ta'ala. Mandum ka lheueh na. Cuma lé geutanyoe geuyue usaha, sagai nyan keuh seubab syarat trok bak tujuan. Tapi usaha geutanyoe kon meurupakan tukang peuhasé buet, kon, bèk salah. Makanya kadang-kadang, kadang-kadang aneuk muda, awai-awai imeucewek deungon Dek Ana, putôh ngon Dek Ana, sambông ngon Dek Ani, hana nikah-nikah cit lom. Putôh ngon Dek Ani, meucewek lom ngon Dek Ita. Putôh ngon Dek Ita, iputôh panggang lé Dek Wati. Apa watèe meunikah beudoh, ka ngon si Mah Pak rupanya. Rupanya si Mah Pak takdir Allah. Lagèe droeneuh ka na ureueng inong kadang-kadang beureukan ka lheueh meuturi ngon Abang Din ka lheueh thôn nyang ka u likot. Ka lheueh jiaba peuha lé Abang Din. Bang Din, Bang Din, Bang Din, Bang Din. Watèe nikah ka ngon Bang Dun. Pakon Bang Dun, teungku, kon Bang Din? Hai, program geutanyoe silahkan Bang Din, tapi program Allah Bang Dun, teutap Bang Dun jadi suami. Jika meunan jih, memang ka lheueh geupeuteuntèe lé Allah Ta'ala. Bahkan kadang-kadang ka na lam gampông geutanyoe takalon sidroe ureueng inong ka umu 42 gohlom meurumoh tangga. Na nyang kheun lom sayang, peugah nyan gohlom na linto, kan gohlom na, gohlom trok giliran. Rupanya geuhnyan peurumoh pacéng geupeuet. Kapreh ilèe maté peurumoh phôn. Ka jeuet peurumoh keudua, ipasah lé peurumoh keulhèe, barô meupajoh banta, pajoh peurumoh pacéng geupeuet lé goh. Ka lheueh geupeuteuntèe lé Allah Ta'ala. Maka jih hana peue susah keu judo nyan. Cit ka na, hana i donya geubi di akhirat, nyang ka na i donya pih ka meukarat. Nyoe. Karena udeb di donya nyoe hana seunang sabe geutanyoe sabe lam susah. Bèk nyang mita seunang hinoe lam donya hana seunang. Cuma berhayal-hayal sabe geutanyoe sang-sang na seunang mangat, sang-sang meunyoe na lakoe kon. Mangat sang-sang meunyoe na aneuk kon. Mangat sang-sang meunyoe jeuet keu pak keuchik kon. Mangat sang-sang meunyoe jeuet keu teungku dakwah kon. Mangat sang-sang ilôn ya bi kon, tanyoe bak bi nyoe kon. Mangat pat nyang hadang tanyoe. Maka jih na nyang ladôm ureueng watèe geukalon leumo, teuga sang mangat jeuet keu leumo kon. Nah, karena leumo hana wajéb seumayang, leumo hana wajéb puasa, leumo inong hana wajéb tok aurat. Nah, leumo inong nyan isok wajéb syar'i. Hana mangat jeuet keu leumo, tiep mak meugang mikrofon, tiep uroe raya haji musibah. Maka jih ka sering di geutanyoe. Watèe na Honda Mio berhayal sanggup mangat, meunyoe na Honda Vario, le tabloe Honda Vario, ié. Hana mangat, lagoe biasa mantong. Watèe ka na Honda Vario berhayal lom taeu gob ié moto Brio, sanggup brat mangat meunyoe na moto Brio. Dan ujeuen-ujeuen di geutanyoe han mulod dari uroe han seuuem na AC, le tabloe moto Brio ka ié bloe ban. Ié, hana mangat lagoe. Mangat. nyang hana geutanyong, dan mangat lam donya, bèk pike beukiban. Hana nyang mangat lam donya. Berhayal lom lé geutanyoe nyang peureté sèk-sèk, tak mungkin keu keuchik kang brat mangat. Ipak keuchik geutanyoe pak peureté, oh, brat. Makanya kena ikut lé awak nyoe kena. Nyang kaya sosa, nyang gasien brat na sosa, hana beda dalam donya. Nyang na aneuk susah, nyang tan aneuk brat lom susah, sabe sama hana beda. Nyang na lakoe susah, nyang tan lakoe brat lom susah, pajan seunang lam syuruga. Pat seunang? Pat seunang? Nyang keuh bèk teuka di donya hana barang. Pakon hana seunang di donya? Karena Nabi geuibarat donya nyoe lagèe teumpat geutanyoe teungoh taseumula. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe teumpat geutanyoe beucocok tanam lagèe lam blang. Meunyoe teungoh beucocok tanam, teungoh taceumaca, teungoh taceumatok, teungoh taboh ateueng, teungoh taseumula, teungoh tameurumpok, teungoh piléh piôh meu, teungoh seumemprot, ujeuen rhah uroe teut, na seunang watèe nyan? Watèe na seunang, pajan seunang? Watèe keumeukoh. Maka lam donya nyoe nyoe dalam keumeukoh, mantong tameugoe nyoe. Pajan keumeukoh? Idéh lam syeuruga. Maka bèk seutôt-seutôt lam donya. Hana barang. Makanya kata orang, kesenangan dan kenikmatan dunia ini fatamorgana, hanya sebuah ilusi, meuhi, padahai hana. Makanya lé geutanyoe bèk hawa nyang kon-kon. Na ladôm teungoh peuduek hawa, geurumoh meutingkat lagèe gob sampoe brat bahagia kon. Meunyoe biet-biet bahagia seunang geutanyoe rumoh raya meutingkat, hana ureueng inong pih ateueh rumoh meutingkat. Le ureueng inong pih ateueh rumoh meutingkat daripada rumoh peureulèe. Meunyoe biet-biet gara-gara kaya raya geutanyoe bahagia, hana peurumoh nyang pih lam oto meukilat, le bahagia ureueng éh geutanyoe di likot lakoe. Nyan ka lengkap. Maka kebahagiaan tidak tersimpan di balik harta. Kesusahan juga demikian, tidak tersimpan di balik fakir miskin. Kon gara-gara fakir geutanyoe susah, kon gara-gara kaya geutanyoe seunang. Kon. Pakriban cara jak seunang, Teungku? Menerima setiap pemberian daripada Allah Ta'ala, hati ini menjadi lapang. Tidak pernah kita merasa yang bahwa apa yang ditakdirkan oleh Allah itu sesuatu yang tidak baik buat kita. Bèk meunan. Teurimong peue nyang ka geubri lé Allah Ta'ala. Ridha bi takdirillah. Teurimong. Nyoe keuh nyoe nyang paleng göt. Makanya geupeuingat geutanyoe lé Allah lam Al-Quran, "Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum." Kadang-kadang nyang gata benci, padahai nyan keuh nyang paleng göt keu gata. "Wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum." Kadang-kadang nyang gata harapkan, padahai nyan keuh nyang paleng brok keu gata. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah nyang leubeh teupeue toh nyang göt keu geutanyoe, hamba toh nyang hana göt. Seudangkan geutanyoe banmandum gohlom taturi toh nyang göt dan toh nyang hana göt. Hana taturi. Makanya peue ka geubri lé Allah uroe nyoe, nyoe keuh nyoe cukôp mantap. Nyang ka geubri lakoe Bang Din, jaga Bang Din beugöt. Nyang ka geubri Bang Dun, jaga Bang Dun beugöt. Nyang ka geubri Bang Wan, jaga Bang Wan beugöt. Nyang ka geubri Bang Win, Bang Win pih jaga beugöt. Nan deungoe mi, sabab pakon lôn peugah nyan, uroe nyoe ka that jai ureueng inong pasah lakoe. Ingat, cukôp le ureueng inong jak tre lakoe bak kantô dum hai. Kon mudah that-that lakoe lawét nyoe. Nyoe kamoe ureueng agam lawét nyoe, nyoe teumasok makhluk langka, makhluk langka yang perlu dirawat dan dilestarikan. Nyoe. Jinoe ureueng agam 1 banding 10. Siplôh droe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Maka neujaga lakoe beugöt-göt. Cukôp jai keu ureueng inong nyang pasah lakoe, 3 buleuen ka geusolek droe buet wéh bak simpang, meusapeue ka. Jadi, pakai mangat that-that neujaga lakoe. Meunyan lakoe hai, bèk neupeu-eu, nyang ka kai ka meusibah tu. Jaga lakoe beugöt-göt, na neudeungoe? Na neudeungoe? Bèk neupike, oh, watèe meunyoe jih lakoe bahagia kok. Neukalon watèe Bang Win sang meunyoe gobnyan lakoe lôn kok mesra udép, ka na barang teumpat. Bang meuninggai Bang Wan, meukawen deungon Bang Win, baru teupeu, ié, mangat ngon Bang Wan awai. Mangat pat nyang hana geuta, maka jilôn peuingat setiap majelis taklim, setiap dakwah, terima apa yang telah Allah berikan. Karena hai tajangkau buet Allah Taala. Hai tajangkau. Tapi kini geutanyoe sang meudeh mangat kon. Meunyoe geubri meudeh keu geutanyoe susah. Pakon lagèe nyoe geubri lôn, lagèe nyoe keuh nyang cocok. Makanya nikmat dan musibah nyan bandum ka dalam keutetapan Allah. Cuma nyang hék uroe nyoe. Uroe nyoe hana sama lé lagèe kheun Ari Wibowo jameun. Na teuingat Ari Wibowo, peunyanyi awai, wéh kheun Ari Wibowo? Madu di tangan kananmu, racun di tangan kiri. Meunyoe jameun jeulaih, jeulaih alamat. Berarti madu ureueng uneuen, racun ureueng kiri. Uroe nyoe hana jeulaih lé alamat, madu tan teupeugah, racun pih tan teudoh. Na nyang racun, na nyang madu. Nyan, maksud teukeudi droe nyan, droe peue galak diracun peue dimadu. Kan jeulaih, peue galak diracun peue dimadu. Oh, mandua racun. Nyoe, pakon lôn peugah meunan. Uroe nyoe antara ureueng malém ngon dukon hana that beda lé, beda-beda tipis. Nyoe, ci neukalon bak Trans 7, i dukon pih pakai jubah. I dukon pih pakai surban, i dukon pih pakai jarda, padahai nyang sedang uroe. Ulama pih keunong lagèe nyan, nyang ka payah tarobah dua uroe tu payah robah, ka ureueng malém payah pakai helm ka. Hana peugah pilih. Begitu pula i lapangan uroe nyoe. Neukalon keudroe. Dukon meurumpok mimbar dakwah. Ureueng malém pih meurumpok mimbar dakwah. Maka jih hana taturi lé teuh haba dukon, teuh haba ureueng malém. Ka reumang-reumang antara racun dan madu. Hinoe kheueh manjadi sabab. Hinoe kheueh manjadi sabab. Neukheun lé Saidina Umar, "Innama tanqudu ural Islam urwatan bi urwatin, idza nasya'a fil Islam ma lam ya'rifil jahiliyah." Sesungguhnya kekuatan Islam itu akan putus sedikit demi sedikit, hilang dikarenakan lahir dalam masyarakat Islam orang-orang yang tidak mengenal budaya dan keyakinan jahiliyah. Itu hana taturi lé. Nyang peugah haba ka hi ureueng malém. Sehingga otak nyan dukon ureueng malém, ureueng malém pun dukon. Karena dua-duanya alim di segi kalamiyah. Carong bak saboh peugah haba. Reumang-reumang ureueng nyan. Betul tak, betul? Maka na nyang haba terjurus kepada sesat, tapi itulah kebenaran. Makanya lôn peuingat balik lagèe neukheun lé Nabi, "La adawata wala tiyarata wala hamata wala safara wala ghula wala nau'ah." Nyoe deungoe beugöt. Karena nyan banmandum adalah keyakinan jahiliyah, peugadôh. Neupeugah lé Nabi, "La adawata," tidak benar penyakit itu menular dengan sendirinya. Meunyoe tadeungoe haba dukon, si menular. Pakon geutanyoe sakét cirét, memang keuheundak Allah bak uroe nyan, tanggai nyan, buleuen nyan keunong cirét. Ureueng inong laén, uroe nyan keunong meupirét. Kon cirét. Pakon? Memang gobnyan layak keunong meupirét. Si A maté lakoe, keuheundak Allah lagèe nyan memang cocok. Si B maté aneuk, pakon? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Oh watèe Allah geuuji geutanyoe deungon musibah, hana geupeubrat geutanyoe lé Allah, melainkan kadang sanggob geutanyoe rasa dan sabar. Ka lheueh meunan. Maka meunyoe biet-biet peunyakét nyang meunular, kon deungon keuheundak Allah, tapi meunular deungon sendirinya, ubena dokto ka abéh meunular peunyakét pasien. Ingat, nyan iktikeuet. Bèk lé tauhid nyan. Wala tiyarata, tidak benar gerak-gerik burung itu menunjuki sesuatu, peugah lé Nabi. Bèk sampai lé geutanyoe 'oh watèe tajak bak jalan ikoh di uleue hana jadèh dilanjutkan perjalanan pakon sial. Nyan adalah keyakinan jahiliyah. Meupok mi nyan. Dan nyang peugah wajéb teungku nyan tameuseudeukah sira. Neukheun bak teungku nyan pakon han zakat, itu nyang biasa. Betul kan, betul kan? Keu soal meuseudeukah silakan. Nah, nyang kadang-kadang ureueng ikut hana dilanjutkan perjalanan, sial, ka meupok mi. Kebiasaan jahiliyah. Bahkan ada nyang leubeh parah lom. Padahai nyan peukara nyang geupeuyô lé ureueng tuha supaya bèk teujadi ureueng nyoe ka jikeu-jikeu. Nyoe bahaya lom. Lagèe geukheun lé ureueng tuha awai, hai, gata ureueng inong nyang hamil-hamil meunyoe tateubiet malam nyan taba bawang putéh, nyak yo jén. Eh, nyoe ya jén ya bawang putéh. Meunyoe nyoe jén bagi hana nyang jeuet lam pasai, meuton bawang putéh lam pasai. Geupeugah lom, hana kaba bawang putéh, kacok labang, kalah babah langgôi. Nyak yo burông. Meunyoe burông yo labang, hana burông nyang jeuet tamong lam toko busoe, meukilo sabang labang di dalam. Padahai ureueng tuha awai geupeuyô. Ibarat lagèe geukheun bèk taduek ilok geureunyeun meuraphuek, na meuraphuek. Bèk deuh teukalon nyang kon-kon tu. Bèk taék iliet meulingkeuk iliet maté ma, ék nyoe maté ma. Kon, meunan cit bak surah. Hai, ureueng inong hamil bèk teubiet-teubiet di luwa teungoh malam, apalagi jameun gohlom na listrik, meuhadap peungeuh nyang lagèe nyoe rupa, takot jipike lé ureueng meurupa seupôt peue baleng dan ijak ngon dua kaki. Nyan sagai bèk teukeujot-keujot droe meuntri suci hantu baleng. Hana göt geutanyoe lalu lalang, geupeu yo. Maka bèk trok lam tingkat yakin syirik. Tok lom. Geupeugah lé Nabi, "Wala Safara," tidak benar bulan Safar itu adalah bulan sial. Geutanyoe watèe uroe nyoe na nyang iktikeuet nyan buleuen sial, asai ka buleuen Safar ban dan udara keudeh manoe laôt jak manoe malam. Iya geutaka takot aneuk dara pangko rayang-rayong jok-jok droe sampai tuha talakoe sok beurah. Ah, tidak ada istilah bulan itu bulan sial, 12 buleuen geupeujeuet lé Allah hanya sebagai pengikat ibadah. Oh, buleuen nyoe ka tamong Ramadhan, oh, nyoe ka tamong Syawal, ataupun pengikat muamalah, watèe utang piutang, dan sebagainya. Hana, hana ya, beutôi-beutôi ka. Na lom, wala hamata, tidak benar. Burung hantu itu adalah roh bergentayangan. Na nyang yakin asai ka musoh jampok burung tutok nyang peugah, nyan roh kaki mupok keu Simpang Barosa. Makanya, jak watèe mugreb, jak cok roh kaki, ureueng cok ngon keunong cok sampoe meuhiburong dua ngon kadang. Meunyoe biet-biet na roh gobnyan nyang meusipreuk hinan, berarti malek maut cukup muroh. Pakon muroh? Hana habéh geucok roh. Eh, nyoe lé. Beutôi-beutôi that nyan. Bèk trok keunan, itu kepercayaan jahiliyah. Mana lagoe teungku watèe ureueng mupok, ibeudôh bak simpang nyoe lom, kaki mupok baroesa. Ikaki teungoh sibuk ipat lagu. Nyan soe teungku? Qarin. Nyan geukheun qarin, jén nyang geupeugöt lé Allah meuhi ngon geutanyoe. Makanya, óh watèe tapajoh bu geuyue kheun bismillah supaya bèk diikot pajoh lé jih. Makanya, sikarin ureueng Islam pijuak sikarin ureueng kafé teumon-teumon. Óh watèe lé geutanyoe taéh ngon lakoe, nyan watèe taéh ngon lakoe, baca doa éh, meuhan jih lam lembu. Ha, baca doa éh, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Óh watèe lé geutanyoe bersenggama dengan suami, baca doa. Meuhan dibantu lé jih, bantu dikit, ah. Lahé aneuk pun lagèe jih. Ha, kiban doa lé geutanyoe bersenggama dengan suami, "Allahumma laka sum-," Alhamdulillah. Nyan meurunoe keudroe, meurunoe keudroe. Meunyoe nyang laén-laén jeuet meurunoe bak aneuk, hana masalah. Doa nyan bèk meurunoe bak aneuk, malèe teuh. Doa laén hana peue-peue, maka jih jeuet keu mak bicara watèe aneuk iwoe balèe geutanyong, "Nak, tadi diajarin apa sama ustazah?" "Mak, mak, tadi adik diajarin doa makan." Nah, coba baca. "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana, qina adzabannar." Ulang sigoe hana gèt paih. Padahai kadang ni hana gèt paih, mai kalau gèt jeuet. Nyan ma cara pura-pura uji aneuk padahai meurunoe bak nyan pun nyan ma cara. Beuna lé. Ya, kadang. Ha. Makanya beuteuga-teuga that mi meutuwah Abu yang berbahagia. Beuteuga-teuga that. Tolong, walau ulang. Tidak benar komet itu pertanda sesuatu. Rot ék bintang, na nyang peugah nyoe ka meuninggai ulama, nyoe meuninggai tokoh, nyan kepercayaan jahiliyah. Tolong, wala nau'a. Tidak benar jin itu mampu menyakiti geutanyoe manusia, han mampu. Maka bèk deungon peungeut. Seucarông-carông jin, seubangai-bangai manusia. Maka bèk 'oh watèe keumong boh pha ka teupeugah desya, teupuok boh desya bak abeuet jih. Watèe ka keumong muka nyoe tampa bak abeuet ulèe, padahai putroe centeng ka meunganga. Teupeugah nyang kon-kon. Jin hana carông. Toh bukti di muka surah Saba. Buka Al-Quran ka surah Saba. Bak watèe Allah Ta'ala perintahkan kepada Nabi Allah Sulaiman untuk membangun Masjidil Aqsa. Watèe nyan geuhôi jin afrit lé Nabi Allah Sulaiman untuk menjadi utôh. Tukang bangun Masjidil Aqsa. Utôh Nabi Allah Sulaiman jin, nyoe bèk salah-salah, bèk peugah utôh na kadang beuéh jin afrit tu. Utôh Nabi Allah Sulaiman jin afrit. Bak uroe pertama jin afrit ini bangun Masjidil Aqsa, rupanya trok teguran bak Allah keu Nabi Allah Sulaiman. "Sulaiman, uroe nyoe merupakan uroe terakhir keberadaan gata di ateueh donya. Ka teuka ajai." Maka bak watèe nyan geumeupolitik Nabi Allah Sulaiman. Geuglom sikrek tungkat dikeue masjid nyang teungoh ibangun lé jin afrit. Lheueh geuglom sikrek tungkat, geumeusadeue Nabi Allah Sulaiman. Teungoh geumeusadeue, ka lheueh geutarek roh lé Malik Maut. Wafeuetlah Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Na jiteupeue lé jin afrit Nabi Sulaiman ka wafeuet? Hana jiteupeue. Terus jin afrit bekerja hingga seuleusoe Masjidil Aqsa lhèe uroe lhèe malam. Uroe keulhèe, ipiôh lé jin afrit, teungoh ipreh peue lom peurintah daripada Nabi Allah Sulaiman. Ikalon lé jin afrit, hana lagoe beugerak geuyue sapeue. Ikheun lé jin afrit bak kamoe, na neuturi kamoe. Kamoe nan bri, nyang pajoh-pajoh kayèe, kana? Ikheun bak kamoe, "Hai kamoe, i ka peutoe siat bak binéh Nabi Allah Sulaiman nyan tungkat nyan ka kah beutôi." Ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, ipajoh, ipajoh. 'Oh watèe putôh rubah tungkat, teulungkuplah Nabi Allah Sulaiman seperti sujud. Ijak jin afrit ijak pareksa, iteupeue hana lé dapat. Igrôp-grôp lambông jin afrit cukup seunang, hana payah lé keureuja. Geupeugah lé Allah lam surah Saba, andai kata jin afrit nyan awai kon ka iteupeue uroe peurtama Nabi Allah Sulaiman ka wafeuet, uroe peurtama pun kon hai jin keureuja. Nyan neukalon, ureueng maté hana ituri lé jin, na reuncana neuk peumaté gob ngon jin. Bangai. Maka jih bèk meungon-meungon lé ngon jin nan singoh. Bèk neujak-jak lé bak ureueng peulara jin nan singoh. Nyang ka ka neupeulara neupinah aju mulai malam nyoe nan singoh. Bangai. Na kadang-kadang beutôi nyang ipeugah lé jin saboh 100 boh bacut salah. Beutôi-beutôi. Hana carông jin. Jin nyoe bangai. Maka oleh karenanya, mi meutuwah Abu yang berbahagia, cok aneuk geutanyoe bimbing deungon ileumèe agama. Nyang leubeh jroh-jroh lam dayah, bèk sampoe tateuga lé geutanyoe han tabi untuk tinggai meununtut ileumèe agama. Kan artinya han jeuet kuliah, ureueng tuha na kuliah. Lheueh geubeuet meutujoh thon jak cok S1, apa salahnya? Bahkan meunyoe geutanyoe na tabeuet meusikureueng thon kemudian takuliah bak syariah, lom prodi ahwal syakhsiah peradilan agama, sesuai. Sesuai that. Huköm ka abéh tateu'oh. Watèe bah, untuk bah talak teumalak ka teu'oh, nikah, pernikahan ka teu'oh, cukup mudah. Makanya ureueng dayah nyang kuliah bak syariah, nyan kadang-kadang dosen. Payah geuteumanyong watèe nyoe. Teungku ka jeuet lagèe nyan, ka jeuet lagèe nyan, hana jipeugah lagèe. Makanya buet ilèe, buet ilèe. Neukalon uroe nyoe. Nyang berhasil di lapangan kebanyakan ureueng buet ilèe. Lheueh geubeuet geujak kuliah, lheueh nyan, masya Allah, berhasil. Kon rencana kamoe belum meukat, meunyoe meukat, harus wah jalan dayah. Bagi meudah inoe tu, tu jalan dayah sibuk bok-bok. Nah, meunyoe meukat nyang penting lé geutanyoe asai bèk meupeungon, kok ka teuma buet apa, tapi sekarang. Hana kuat tinggai lam dayah. Takot tu coba mak-mak ada simpan lam mak, sudah ada ini, kan? Ha, hana kuat tinggai lam dayah. Meunyoe meukat memang ikei lôn bisa, lagèe Abi peugah meunoe. Hana laén ureueng TV, karena sikap kamoe ureueng TV, leubeh rot maté lam rantau daripada woe gampông sapeue hana. Ha, keuneuk meunan. Karena Abi dah peugah BO, ilôn kakak dia tu. Ya, mak hai that meunyoe meukat ureueng TV. Lôn jak u Tangerang, idéh na ureueng TV, lôn jak u Madaya na ureueng TV, lôn jak u Batam na ureueng TV. Ho nyang lôn jak? Trok bak u Pulo Blara, trok bak u Kelincung, idéh bak gampông mi Abi. Idéh-idéh na ureueng TV, lôn kata. Ho nyang tajak na ureueng TV. Meunyoe sapeue nyan ureueng TV mandum, kan? Ureueng TV mandum. Memang hai that meunyoe bak meukat, leubeh that. Meunyoe kheun kamoe pasé, Cina icam, maaf, beuh. Artinya memang ya. Lagèe Abi peugah meunoe, bloe sidroe, kubloe sikureueng lam ruweueng meurumpok daba. Ada bagaimana Allah mana? Ayo terima. Ayo tetap. Cuma tatamah bacut ngon ileumèe supaya nyan tetap bacut. Cok aneuk, jok bak beuet. Nan deungoe mi. Halo, nan deungoe. Cok aneuk jok bak beuet, geutanyoe beuna lam beuet. Karena kon cuma aneuk durhaka ngon ureueng syik. Ureueng syik pula bisa durhaka deungon aneuk. Uroe akhirat bak watèe di padang mahsyar geutanyong lé Allah, "Hai nyak, pakon hana kaseumayang?" Ijaweueb, "Lôn hana pernah geuyue lé mak." "Pakon hana pernah kapuasa?" "Watèe Ramadhan lôn meusigoe ngon ayah takon seurini cok uroe, ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Nyang toh mak kah?" "Ih, gampông Blang Beureueh, pat di kak mak, pak." "Ayah kah toh?" "Bang Min Paneuk." Geuhôi lé Allah, "Mak, pak, bin Paneuk, tamong neuraka." Naudzubillah. Maka jak keuwajéban geutanyoe keu aneuk ureueng. Nyang peurtama geupeugah, "Muru ala sibyanikum awwala kalimatin la ilaha illallah," geuyue peungoh bak aneuk watèe aneuk nyoe ka jeuet mata gohlom jeuet keumandan, babah gohlom jeuet peugah haba. Peue tapeudeungoe kali peurtama, "La ilaha illallah." Maka peuayom aneuk deungon la ilaha illallah nyan adalah peukara peurintah agama, kon adat nyan. Maka di ureueng tuha jameun kan nyan praktik aneuk, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah payong pagé, uroe tutong batèe beukah, kalimah thayyibah watèe tamaté." Kalimah thayyibah peungeut jalan, woe bak Tuhan watèe tamaté. Kalimah thayyibah ingat beuri jam, uroe malam taingat sabe. Meunyoe han ék takheun lé ngon lidah, Allah, Allah beuna lam até. Ideungoe lé aneuk lam ayôn teubiet Allah itu esa. Nyan keuwajéban peurtama. Nyang keudua toh lom, "Muru auladakum bimtisali awamirillah wajtinabin nawahi, fa inna dzalika wiqayatun lakum wa lahum minan nar." Perintahkan kepada aneuk menjunjung perintah Allah, tinggai larangan Allah. Nyang lagèe nyan kheueh geutanyoe dan aneuk akan seulamat dari azab neuraka. Makanya mi meutuwah abu nyang berbahagia, peugah bak aneuk-aneuk nyang kaka dara, peugah di leubeh-leubeh nyang ka meutunangan. Hai nyak, tunangan nyan kon lakoe. Jak ngon tunangan hareuem. Tadong foto pre-wedding, tameumat-mat jaroe, tameuwa-wa, hareuem. Geutanyoe gohlom nikah, kon lakoe. Peuingat siat. Tunangan kon lakoe. Ah, leubeh toe teujadi zina ngon tunangan daripada lakoe, oh, daripada kon tunangan. Meunyoe dimeuduek-duek dua lam seupôt, bah keubeutulan ngon tunangan, itah lima bak punyueng awaknyan dua. Alah, untuk kon sapat keu silap. Masya Allah. Andai kata teujadi zina, gohlom teujadi nikah, meuminah manikam siagam lam kandongan aneuk dara geutanyoe. Soe teupeue kadang ngon manikam nyan jeuet keu bijèh, lahé cucoe geutanyoe lheueh nikah. Teujadi pembuahan sigohlom nikah. Lahé aneuk lheueh nikah. Nyan aneuk nyan aneuk bajèe nyan, boh tiep nyan. Boh tiep meunyoe saboh, meunyoe trok lhèe resleting bèk takheun. Teuka-teuka that nyan. Maka tapeuingat, nyan peunangan kon la. Aden peugah lom bak aneuk, leubeh-leubeh nyang dara-dara, neuk, bèk meucewek-cewek, neuk meutuwah, na tadeungoe neuk. Kok ka aneuk dara meunasah-meunasah blang, na tadeungoe neuk. Bèk meucewek-cewek, meunan cit lom nyang ka tuha, bèk meucewek-cewek, beuh. Sabab uroe nyoe seulama na HP lôn, kadang ureueng tuha meucewek, talôn dara. Bèk meucewek-cewek, kon budaya geutanyoe ureueng Islam. Nyan toh lom keuwajiban geutanyoe keu aneuk. Addibu ala sibyanikum bisalasi asya. Perintahkan, ajarkan kepada aneuk lhèe. Yang pertama, hubbi nabiyyikum, tanom lam até si aneuk rasa cinta kepada baginda Nabi. Yang kedua, wa ahli baiti, rasa cinta kepada zuriat-zuriat Nabi, para habaib. Nyang keulhèe, wa tilawatil Qur'an, peurunoe aneuk cara baca Al-Qur'an, nyan wajéb teungku. Karena cinta kepada baginda Nabi merupakan pertanda sempurna iman sidroe manusia. Meunyoe manusia hana cinta kepada baginda Nabi, maka iman manusia nyan perlu dipertanyakan. Dumna rayeuk cinta geutanyoe keu Nabi, dumna. Pernah terjadi, geuceurita lé Abdullah bin Hisham. Bak saboh uroe Rasulullah geujak-jak di kota Madinah bersama para sahabat. Geumeuluek-luek jaroe lé Nabi deungon Saidina Umar. Bak watèe nyan geukheun lé Saidina Umar bak Nabi, "Ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli syai'in illa bi nafsi." Sunggoh droe, ya Rasulullah, paleng lôn cintai melebihi daripada apapun, melainkan daripada diri pribadi ulôn tuan. Geutegur Saidina Umar lé Rasulullah, "Umar, nyan mantong keuliru, nyan mantong salah, Umar. Nyang beutôi, hai Umar, gata wajéb tacintai lôn, bahkan melebihi diri pribadi gata." Maka bak watèe nyan geuulang peungakuan Umar, "Ya Rasulullah, mulai daripada detik nyoe, droeneuh leubeh lôn cintai, bahkan melebihi daripada pribadi ulôn tuan." Wajéb. Tapi ingat, cinta peureulèe keu bukti. Meunyoe hana bukti, geukheun cinta palsu. Maka beuna bukti, di antara bukti cinta teuh. Di antara bukti cinta beuna peungorbanan. Lagèe ikheun lé peunyanyi awai ka na, na deungoe ikheun lé si Emi Malaya jameun ka na. Demi cintaku padamu, ke gurun ku ikut denganmu, biarpun harus berkorban jiwa dan raga. Nyan, meunyoe demi cinta kon cuma jiwa, raga-raga jikeukorban. Meunan lé jih nyoe. Baik telepon lé adék, "Bang, uroe nyoe Sabtu singoh Minggu, singoh soe peugah meuliwang lôn Jumat." Kon nyan, Bang, ha. Cukôp trép, Bang, hana tajak wék-wék kota Sigli, oh, ka göt. Icok Honda di abang Ira, ipeukilat nyang hana keuh ka keunong meunyoe u. Padahai abang meutuwah pih uroe ngon raga jak meukat eungkôt, tapi demi adék ikheun bak raga, "Raga, selamat tinggal sejenak, besok kuambil kembali." Nyan, raga-raga jeuet keu maka bukti cinta geutanyoe keu Nabi beuna peungorbanan. Toh peungorbanan? Nyang peurtama, ka lheueh takeureubeuen hareuta watèe takheun ureueng meulot, pajan barokah. Ka lheueh takeureubeuen watèe, ka lheueh takeureubeuen teunaga, malam nyoe takeureubeuen teungeut. Hana taéh, tabeuet, tameujaga, tadeungoe huköm-huköm Allah, tadeungoe seujarah-seujarah naseuhat sikrek dua. Nyoe peungorbanan. Peungorbanan. Bahkan pengorbanan nyang geutanyoe lakukan belum seberapa bila dibandingkan dengan pengorbanan syafaat Nabi. Untuk uroe akhirat na lhèe boh syafaat nyang akan geubri lé Nabi keu geutanyoe umat. Umat laén hana meurumpok. Subhanallah. Nyang peurtama, bak watèe geutimang amalan. Keutika amalan manusia geutimang, rupanya ka geuheundah rot wie. Meunyoe nyan umat Saidina Muhammad geubeudôh Nabi geupeuduek surban bak timbangan dahra uneuen, karena na dua boh piréng. Geucok surban Nabi geupeudong dahra uneuen, geukalon lé Nabi mantong geuhon dahra uneuen, geuék droe-droe Nabi lam piréng dahra ureuëng nyan geuhôi. Malaikat geujak lapor bak Allah, "Ya Allah, neukalon Muhammad, ya Allah, teungoh sibok kamoe jak peukaru." Geuseuôt lé Allah Taala, "Biarkanlah Muhammad itu. Karena dia sangat cinta kepada umatnya, umatnya pun sangat cinta kepadanya, padahal mereka tidak pernah bertatap muka, apalagi berjumpa." Syafaat Nabi. Nyang keudua, bak watée umat Muhammad melewati Siratal Mustaqim. Padahai bak watée nyan teungoh nafsi-nafsi, hana meuteumé peurumoh tutoe watée ateueh sirat. Hana meuteumé. Lagée geutanyoe tajak u Meulaboh rot Takengon, keumudian longsor tanoh, hana teumé peurumoh gob nyan. Ukeue Pak Camat di likot, Pak Keuchik di likot, hana meuteumé peurumoh, ka teugon gah moto droe dan lewat. Lheueh lewat droe blah ateueh longsor, baru tatanyong bak ureuëng gampông, "Hai, moto putéh di likot ho ka?" Sangka sapat ngon tanoh. Ha, itu baru teumé tanyong. Oh, nan sideh ateueh Siratal Mustaqim teungoh talewat, hana meuteumé peurumoh gob, nafsi-nafsi. Watée ka lewat dah ateueh Siratal Mustaqim, baru geutanyong, "Hai, Pak Keuchik gampông tanyoe pakriban?" "Oh, hana teuh lom, malaikat geuteupeue." Untuk Man Teungku Imum teungoh suk-suk sapai. Watée teungoh meusuk-suk geujak Baginda Rasulullah neukalon. Geumat bak leukiek umat sidroe-droe geupapah, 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 geupeulewat blah rot Siratal Mustaqim. Oh, rupanya óh watée ka toe deungon akhé sirat na di antara manusia hana saba. Hana saba, iyue peuleueh droe bak Nabi, kadang atoe that-that. Reuncana neuplueng bagah-bagah dari watée nyan geuplueng ureuëng lam neuraka. Karena Siratal Mustaqim geulinteung lé Allah Taala di ateueh babah neuraka. Naudzubillah. Soe nyang papah geutanyoe watée nyan? Baginda Rasulullah hana, hana nabi laén. Pajan lom bak watée geujak rhom umat geuh dari neuraka. Langsong hadih nyoe bèk peugah hana Nabi tamong lam neuraka rhom umat. Ya rhom umat. Teungoh Nabi geunikmat-nikmat lam syeuruga, tiba-tiba trok Fatimah. Fatimah bak watée nyan geuklik musok-musok, geuklik keu Rasulullah, "Neuk, nyoe kan uroe klik neuk. Nyoe kan uroe seudeh neuk. Nyoe kan uroe susah neuk. Nyoe uroe geutanyoe meuseunang-seunang dalam syeuruga Allah deungon beurbagai nikmat." Pakon gata taklik neuk meutuah? Geuseuôt lé Fatimah Zahra, "Ayah, watée lôn teungoh lôn meuduek-duek lam syeuruga, Ayah, mantong lôn deungoe, Ayah, lam neuraka Jahannam ulôn seurentak mengucapkan, Ayah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Pat neuk lam neuraka Jahannam, Ayah? Geuteubiet bagah-bagah Baginda Rasulullah geujak bak pintoe neuraka Jahannam. Watée trok bak pintoe neuraka Jahannam, ikheun lé neuraka, "Muhammad, bèk kutoe keunong, meunyoe toe gata kamoe lém." Na geudeungoe lé Nabi? Hana. "Ya Allah, neupeuidhin keu lôn untuk lôn neupeuseulamat umat lôn, ya Allah." Geutamong Baginda Nabi lam neuraka. Lhèe boh tahap geupeugah geupeuteubiet umat geuh dari neuraka. Geucok saboh tahap geupeuteubiet u luwa. Tahap keudua geutamong lom geusuet keudeh u luwa. Tahap keulhèe geutamong lom geusuet keudeh u luwa. Watée geupeuteubiet umat geuh lé Baginda Rasulullah, keuadaan lagée arang angoh mi meutuah. Nyang beutakalon di aneuk mata sagai meublak-blak-blak. Angoh. Geucok lé Nabi geuba keudeh bak krueng Al-Kausar. Geuseumanoe, maka wujud lom tuboh leubeh indah daripada nyang kana. Tapi bak dhoe hamba tersebut meutuléh, "Itqum minan nar," pembebasan daripada apui neuraka. Bak watée ureuëng nyan tamong lam syeuruga, ka teuntée dihina lah. Ubena ureuëng-ureuëng lam syeuruga meungejek-ngejek, meugeugét. Lulusan neuraka, ha? Apa sih diejek? Karena ejek-ejek lam neuraka, lam syeuruga ini hana lé dosa. Itu oleh ureuëng laén, kalau lulusan alumni. Karena mata meutuléh itqum minan nar. Mantap, meutuléh nyoe itqum minan nar, pembebasan daripada apui neuraka. Sehingga geumeungadu, "Ya Rasulullah, meunyoe lagée nyoe kamoe dihina lam syeuruga, neupeutamong bak soe keudeh?" Hana lé kamoe jih nyang ka teubiet. Makanya geumohon lé Rasulullah kepada Allah Taala sehingga meutuléh "Itqum minan nar", geusampôh lé Allah Taala. Nyan sebuah pengorbanan, pengorbanan baginda Rasulullah. Gohlom seberapa pengorbanan geutanyoe uroe nyoe? Gohlom. Makanya, alangkah liet leuketnya manusia. Meunyoe teukeudi na nyang peugah, "Hai, peue khauri malôn?" Tapeugah khauri ubé-bé raya hana muphom mubazir dum. Meuruwah dum bak meunasah, tinggai dum lam bungkôh, kon ka mubazir. Soe peugah mubazir? Hai teungku, ka abéh meuruwah dum, ka abéh meuseue-seue, kon ka mubazir. Hai takot ngon peujampôh, tapasoe lam keureutah. Man bu nyang hana abéh dum, tapasoe lam keureutah. Ho taba, puwoe u rumoh bi keu iték, hana mubazir. Ikalon lé iték seupôt nyoe, ka kalon laén that eumpeuen lagoe seupôt nyoe, itukéh lé ngon laén, hai bumoe lôn. Iték-iték itu meupajoh khauri malôn geukalon. Mayang tinggai lam lungkiek, ipajoh sidang. Lam lungkiek bacut tu, ikab ipijét. Nyoe keuh nyoe di antara maksud kheun Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana laén tujuan kamoe utus gata, hai Muhammad, melainkan sebagai pembawa rahmat bagi sekalian alam. Iték iteumeung pajoh khauri malôn, iteumeung cupet lé pijét dan iteumeung kab lé sidom. Rezeki. Hana leubeh peugah-peugah mubazir. Ka beuo khauri droe sidroe mantong. Hana mubazir. Nyang rhong tapuwoe u rumoh, tabi keu iték, tabi keu, ya, nyang keudua. Bukti lé geutanyoe cinta kepada Nabi, maka kita tu. Awai kan, baru 11.30, janji 12.30 ataupun pukul 2, buet saja. Ka. Yang kedua, buleue meuseulaweuet geutanyoe kepada baginda Nabi. Karena Rasulullah bersabda, "Fa aktsirus shalata alayya," buleue lé gata tameuseulaweuet keu lôn. "Fa innaha ma'rudatun alayya," karena seulaweuet gata akan geulapor malaikat bak lôn. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kaifa tu'radu ilaika wa anta arinta?" Pakriban cara malaikat jijak lapor bak droeneuh, padahai tuboh droe lam kubu ka abéh anco binasa? Geujaweueb lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, innallaha harrama fil ardi an ta'kula jasadal anbiya." Allah geupeuhareuem keupada bumoe untuk ipeuanco tuboh para nabi. Maka sigoe tameuseulaweuet keu Nabi geujak lapor lé malaikat, "Muhammad, ubena ureueng inong meunasah blang beureuéh malam nyoe meuseulaweuet keupada gata beunama Pulan bin Pulen. Muhammad, ureueng agam meunasah blang beureuéh malam nyoe meuseulaweuet keupada gata deungon nama Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen." Subhanallah. Sigoe tameuseulaweuet geujak lapor bak Nabi. Masya Allah. Nyang keulhèe, bacut-bacut tepat macam nyang peugah teuntang. Bukti lé geutanyoe cinta keupada Nabi, tajaga dan talestarikan keuleubah Nabi. Nabi hana geukeubah harta benda. Peue cit geukeubah lé Nabi, "Taraktu fikum amraini," cuma dua sagai. "Lan tadillu ma tamassaktum bihima." Meunyoe gata tatem meumatong deungon dua tersebut, gata han sesat. Yang pertama Al-Quran Kitabullah, yang kedua Sunnatu Rasulillah. Jadi meumatong lagèe huköm Al-Quran. Ikuti sunnah Nabi. Di antara sunnah Nabi tu, nyang ubit-ubit mantong meunyoe nyang rayeuk mungkin sulet taikuti. Di antara sunnah Nabi al-haya, Nabi rayeuk malèe. Makanya geupeugah lé Nabi, "Al-haya'u syu'batun min syu'abil iman." Malèe lam até nyoe meurupakan saboh cabeueng daripada cabeueng iman. "Fa inna ghalahu taba'ahu akhar," meunyoe lam até manusia hana saboh peurtanda bandua tan. Artinya puasa, ureueng nyang hana malèe nyan keuh nyan tanda ureueng hana iman. Maka sesuai lagèe kheun ureueng tuha dilèe, boh peue hana lagèe nyan ijok peubuet maksiet ikot keu kawan ramé, meuiman pih hana, beutôi. Pat tanda ureueng hana iman, watèe bak gobnyan hana lé rasa, makanya geutanyoe ureueng inong beurayeuk malèe, ureueng agam juga demikian. Yang pertama malèe bak Allah, kon malèe keu ureueng. Han tajeuet cok atawa walau hana ureueng kalon, hana CCTV, yo teuka Allah Maha Menyaksikan. Han tajeuet peukaru lakoe gob peurumoh gob, yo teuka Allah Maha Menyaksikan. Karena leubeh parah wasikat daripada CCTV. CCTV 40 derajat sagai meunyoe wasikat pengawasan malaikat. Oh, nyang tajak na. Deungoe-deungoe. Malée geutanyoe keu Allah Taala. Nyang keudua, sunnah Rasul toh sunnah Rasul, meusugoe bukan. Meunyoe ureueng agam, biasakan watée neudong seumayang, karena cukup rayeuk pahala. Nabi sampai neukheun, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli shalah." Andai kata kon meurasa brat umat lôn lam tiep-tiep ipeudong seumayang, lôn yue meusugoe. Cukup rayeuk pahala, hana meucéh ngon kayée sugoe nyoe. Hana meucéh. Mi, na neuturi tapéh u, tapéh na neuturi. Neupiké hana neuturi, dak boleh tinggai. Nyan tapéh nyan, nyan meusalah cok, bèk neucok dah rakeu tu seuigoe. Nyang leumbot neurawot beugöt, that keunoe lam kéh. Óh watèe neutakbiratul ihram, sigoe uneun, sigoe wie ka na pahala. Pahala meusugoe. Ah, manyam u nan turi. Baik itu boleh piet. Leubeh göt lom, neukoh neupéh-péh ujong tulok lam kéh. Hana manyam u, hana tapéh u. Ngon ujong bajèe pih jeuet. Ya, ngon ujong bajèe, tapi neukoh laén. Bèk watèe deungoe gob neukoh keu ujong bajèe geutanyoe sama kan? Ha. Ya, ataupun ngon jaroe gob jeuet. Nyang bèk jaroe droe geupeugah. Sunat ngon jaroe gob, man keuneuk teupuk. Nyan kadang-kadang pahala sunat, meuseuring meusugoe. Ureueng agam bak watèe peudong seumayang cukup rayeuk. Ureueng inong pat inong. Ureueng inong watèe éh ngon lakoe. Nanti kalau éh ngon lakoe meusugoe ilèe. Na pernah neupeubuet? Sabab di geutanyoe ureueng gampông beugon rata teuka igoe meunyoe na, meunyoe beungoh, nyan keuh meunyoe na. Ladôm sigoe ngon bakong ngon sawoe. Bèk, bèk. Nyoe mulai malam nyoe buktikan. Sikat igoe. Sigoe lom éh ngon Abu Sinyak, sikat igoe. Nan deungoe. Aha, nan deungoe. Bèk sampai di Abu Sinyak si Aak tu, beutôi manyang bak tanyoe hai mai ka datong beutôi nyoe. Rupanya kon bèk datang ngon bèk beutôi sentuh. Desya tu dah lakoe lagèe nyan. Maka meusugoe. Dalam sunnah Rasul, termasuk sunnah Rasul meurumah tangga, meunikah. Maka ho ka ketua pemuda ka meurumah tangga? Ha, nyang gohlom-gohlom TTA sampai keudroe-droe nyoe. Mutum acara lagèe nyoe, tapeugah ho ka aneuk muda TTA lôn cucu teupok lewat keudroe-droe nyoe. Karena hana geukira keuteunangan lam udép meunyoe gohlom meurumah tangga. Nyang meunikah bagah-bagah, nyang ka mampu. Nyang gohlom mampu puasa dulu. Ya, meunikah bagah-bagah. Oh, lôn tuku kok kaya, kok le keunikmatan. Gohlom seubeurapa nikmat lam donya dibandingkan lam syeuruga. Watèe Nabi Allah Adam lam syeuruga, kuasa ureueng lam syeuruga. Tapi ketika Adam melihat satu pasangan burung yang bermesra-mesraan, Adam pula teuka dalam batinnya, "Ya Allah, dak meulôn lagèe cicém nyan alangkah bahagia." Dum sép berbagai macam fasilitas, geuanggap geutanyoe gasien meunyoe gohlom meurumah tangga. Maka beubagah-bagah. Nyang ka kaseb jiramé, nyang ka na keumampuan, meurumah tangga bagah-bagah. Sedikit tidaknya geutanyoe teujaga 50% iman. Asai ka tameurumah tangga, 50% iman ka teujaga. Taeu peurumoh gob, woe di rumoh na peurumoh droe. Meunyoe gohlom teumeukawen, na keudalai peurumoh gob. Makanya meurumah tangga bagah-bagah. Toh lom sunnah melakukan jamaah dan termasuk bagian daripada sunnah Nabi. Tapi na ancaman, "La salata li jaril masjid illal jamaah." Tidak ada salat yang rumahnya di samping masjid kecuali salat jamaah. Sebahagian ulama geupeumakna la salata han sah seumayang. Karena hana keuuzuran pakon han jak jamaah. Walaupun na sebahagian ulama berpendapat makna la salata tidak mendapatkan pahala yang sempurna. Takut-takut beutôi pendapat pertama. Uroe akhirat óh watèe geucéng amalan ubena seumayang bandum han beurlaku nyoe nyang nyoe. Maka nyang hana keuuzuran jak u masjid. Bahkan di antara manusia uroe kiamat nyang meurumpok naungan Allah, watèe nyan hana teumpat geutanyoe bernaung dari panasnya cuaca, melainkan naungannya Allah Ta'ala adalah ureueng nyang teuikat até deungon teumpat sujud, ureueng nyang teuikat até deungon masjid, ureueng nyang seulalu berjamaah. Kon ureueng tuha nyang peureulèe peugah aneuk muda. Ureueng tuha taat biasa. Nyang luar biasa meunyoe aneuk muda taat. Ureueng tuha saleh biasa. Aneuk muda saleh luar biasa. Pakon? Hai ureueng tuha wajar taat, ureueng tuha ka jeuet jameun kan. Wajar lah. Karena maté ngon ka jeuet taat. Nyang paleng parah, lheueh tuha taat lom. Nyoe nyang paleng parah, mi meutuwah abu nyang berbahagia. Nyang terakhir, tanda geutanyoe cinta kepada Nabi teuh. Geupeugah lé ulama, alamatul mahabbah husnul ittiba. Di antara tanda cinta geutanyoe kepada Nabi adalah mengikuti akhlak-akhlak Nabi yang baik. Hana makhluk laén nyang geupeumulia akhlak lé Allah geupujoe, hana. "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Sesungguhnya gata, hai Muhammad, sungguh memiliki akhlak yang mulia. Na ureueng laén nyang geupujoe akhlak lé Nabi? Hana. Dum na mulia akhlak Nabi. Nyang peurtama, nyang wajéb geutanyoe ikot akhlak Nabi mulia. Nabi hantom pernah geuhôi kepada sahabat dengan panggilan-panggilan yang buruk, hantom. Neukalon geuhôi kepada Saidina Abu Bakar As-Siddiq yang selalu benar. Keu Saidina Umar Al-Faruq, pembeda hak dan batil. Keu Saidina Utsman Dzunnurain yang memiliki dua cahaya. Karena Saidina Utsman geuteumeung meurumah tangga dengan dua droe aneuk na, yang pertama Ruqayyah, yang kedua Ummi, maka digeuhôi Saidina Utsman Dzunnurain yang memiliki dua cahaya. Geuhôi Saidina Ali Babul Ilmi, pintunya ilmu. Maka dibeugöt-göt tahôi keu ngon bèk bacut itam ka sikréng tahôi. Hanjeuet meunan. Geutanyoe bacut koneng ibokir tahôi. Tumbon èk ibunthok tahôi. Hanjeuet meunan, hana adab. Hanjeuet nyan hana göt akhlak. Manusia biasa bukan yang sempurna, yang sempurna cuma Nabi. Geutanyoe manusia biasa kadang-kadang geutanyoe cukup gantong teuh. Ka éh dia, ileumèhan teungeut-ngeut ujong di babah ilée, rabinéh pipi kan. Ganteng-ganteng tapi éh dia bangai. Ladôm kadang-kadang ureueng inong cukup malém, cukup göt akhlak, cukup taat keu Allah. Ka hana göt rupa kan. Allah teuka peudong, rabinéh moto tronton, kadang éh tahu tronton gobnyan. Hana sempurna geutanyoe. Yang sempurna cuma baginda Rasulullah. Rasulullah sempurna wajah, sempurna ileumèe, sempurna keturunan, sempurna akhlak. Hana laén. Ileumèe manusia paling sempurna tok baginda Nabi. Pakon tapeugah meunan, gurèe pertama baginda Nabi Allah, gurèe ganteng malaikat Jibril. Na nyang lagu teuh ileumèe Nabi. Paling-paling Nabi, meunyoe akhlak, ya hana peureulèe peugah. Allah geupujoe akhlak Nabi. Nyang keulhèe, akhlak Nabi nyang peureulèe taikuti teuh, Nabi hantom pernah geubeda-bedakan antara manusia kaya, miskin, pejabat dengan rakyat. Hana. Karena nyang beda bak Nabi lagèe beda bak Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Allah itulah yang paling bertakwa. Pernah masa watèe Ketika Nabi neumeuduek-duek geupeugöt musyawarah deungon pembesar kota Madinah, ubena pembesar kota Madinah peunoh lam Masjid Nabawi. Lalu keurah sidroe utusan daripada ureueng gasien, nan gobnyan itulah Abdullah bin Jabir. Watèe trok Abdullah bin Jabir bak pintoe masjid, geudong hana pat lé duek. Ureueng laén lam masjid geukalon até Abdullah bin Jabir meurasa sinis karena ureueng gasien. Geubeudôh Nabi, geuhôi Abdullah bin Jabir, "Abdullah bin Jabir, keunoe, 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 keunoe." Geuhôi geuyue duek di sampéng Nabi. Lalu geuplôk bajèe jubah Nabi geuleueng sibagai teumpat duek Abdullah bin Jabir. Tapi Abdullah bin Jabir tidak pernah merasa mampu untuk menduduki jubah yang mulia. Geucok jubah Nabi geulipat geucong geujok pulang kepada baginda Rasulullah. Nyan bukan. Nabi pun hana dendam Nabi. Watèe Wahsy ipoh Saidina Hamzah paman Rasulullah, lalu Wahsy tamong dalam Islam, na dendam geuneuk tueng bala keu Wahsy? Hana. Cuma geukheun sagai bak Wahsy lé baginda Nabi, Wahsy, meunyoe teukeudi taduek beusama sahabat, bék meukeue-keue muka ngon lôn, beuh. Karena asai lôn kalon wajah gata teuingat ulôn tuan keupada paman teucinta Saidina Hamzah. Wajar. Baginda Nabi manusia biasa. Maka jih lé geutanyoe kadang-kadang óh watée na ureuëng lakée meu'ah dan, "Mi, neupeumeu'ah desya lôn, lôn ka neupeumeu'ah desya gata." Akan teutapi narit gata mantong teuingat lôn. Cukup peudeh, cukup tajam narit gata meulebihi mata selek. Nyang peunteng ka tapeumeu'ah, bék deundam, bék putôh-putôh silaturahmi, leubeh-leubeh ngon syedara lingka, leubeh-leubeh ngon keuluwarga droe teuh meutuwah. Hana untông, hana untông. Lé geutanyoe meusé jipeubuet salah lé gob ateueh geutanyoe tameudeundam han tapeumeu'ah. Peue ka untông? Hana. Meunyoe teukeudi tapeumeu'ah dua kali lipat meurumpok pahala, maka buktikan malam nyoe saling maaf memaafkan. Nyang ka ka keuh, bék lé tameuputôh-putôh keuluwarga. Saboh teuk, akhlak Nabi saboh teuk toh lôn peugah mantong. Nabi suami yang sangat diidola oleh setiap istrinya. Cukup göt akhlak Nabi. Na tom pernah geudhôt lakoe, geudhôt peurumoh? Hana. Na pernah neudeungoe seujarah nyoe? Watée geuwoe Nabi bak rumoh Khadijah, geuteupeue Khadijah, ulée Khadijah rab hana lhée lom, na neudeungoe? Hana. Geuwoe u rumoh Aisyah, teulat geumangkon Aisyah, geucok Aisyah, geuculok lam kanan, geureuboh Aisyah, na neudeungoe? Hana. Geuwoe u rumoh Safiyah, hana mangat geumangkon lé Safiyah, geuculok Safiyah lam sangée, sigoe sangée u rumoh, na neudeungoe? Hana. Idon na lagée nyan meudaku lakoe sigoe. Alhamdulillah, mungkin na sigoe. Amin peurumoh Nabi pun, masya Allah, cukup göt akhlak ni. Meunyoe geukheun Nabi, han jeuet teubiet, hana teubiet. Geutanyoe han jeuet teubiet. Ikalon ho ka geujak, iteubiet lé rumoh. Maka, akhlak nyang ubit-ubit nyoe lé. Akhlak peurumoh ngon lakoe, akhlak lakoe ngon peurumoh. Akhlak aneuk ngon ureuëng syik, akhlak ureuëng syik ngon aneuk. Leubeh-leubeh lakoe geutanyoe hai tabalah jasa. Jinoe meuseu teukeudi droe neubi meutuwah na umu neuka 50, meuseu. Apalagi lôn kalon seperti-seperti 16 thon sama lôn kan, 16 udah macam hino kan. Meuseu na umu neuka 50, neumeukawen ngon Abu Sinyak ureuëng umu 20. Padub ploh thon ka geubri nafakah di lakoe? 30, 30 thon. 20 thon sagai geubloe bajée lé ureuëng chik. 20 thon sagai geubri makanan lé ureuëng chik. 20 thon sagai geubri jajan lé ureuëng chik. 30 thon buet lakoe. 30 thon geubri makanan, 30 thon geubri jajan, 30 thon geubloe pakaian. Soe le nafakah ureuëng chik jok ngon lakoe mi? Soe le? Anjing jaweueb lé, ka bèk jaweueb mandum peue ya. Soe le? Oh, le lakoe. Maka jipeugöt ngon lakoe lagèe na peureulèe tamong syeuruga. Hai tabalah jasa lakoe. Leubeh-leubeh meunyoe teukeudi lakoe geutanyoe, andai kata buet gobnyan siuroe-uroe geu-ék u, cukôp buet geu-ék u buet uroe-uroe. Meunyoe teukeudi ka 30 thon ngon gobnyan, siuroe geu-ék u 25 bak ni meutuwah. Untuk geubloe make up keu geutanyoe, geubloe maskara keu geutanyoe, geubloe MS Glow keu geutanyoe, cit payah-payah. 30 thon geu-ék u ka siuroe-uroe 25 bak. Nyan ci sambong-sambong siat, rab trok bak Sidratul Muntaha. Cukôp panyang ka. Hana sadar keu meutuwah. Maka jipeugöt ilèe ngon lakoe meunyoe keinginan tamong buktikan di lapangan. Bèk brôk-brôk akhlak, lakoe ngon peurumoh, peurumoh ngon lakoe, baru mampu tabimbéng akhlak aneuk nyoe. Sabab meunyoe droe teuh tan seumayang, kiban cara aneuk yue seumayang aneuk. Droe teuh hana tajak beuet, kiban cara yue jak beuet si aneuk. Lé geutanyoe takheun watèe ka seupôt bak aneuk, "Hai, dua kaju buet lom, jeuem ka lakoh nam, hana kajak beuet keudeh bak abi," ijangak sigoe-goe lé aneuk beungèh. "Hai, iron ka teuneuk yue lom. Di majelis taklim meureumpok meudum tai droeneuh kok." Ya. Bukan itu. Tapeugah lé geutanyoe, "Hai nyak, ka seumayang." Ijangak watèe geutanyoe, "Man idroeneuh yah hana seumayang, teuka gantoe hi mak peue?" Orang jawab, Makanya, droe nyang beujeuet keu contoh. Memberi contoh keu ureueng laén mangat, tapi menjadikan dirinya sebagai contoh keu ureueng laén nyoe cukup sulit. Maka beutôi-beutôi. Hendaknya kita istri dan suami menjadi contoh bagi anak, bukan memberikan contoh kepada anak dengan contoh ureueng laén. Geutanyoe sendiri beujeuet keu contoh. Bunda menjadi idola anaknya yang perempuan, ayahnya menjadi idola anaknya yang laki-laki. Insya Allah akan terbina keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Tameulakée bak Allah Taala, lagée nyoe meusapat di malam nyoe hinoe untuk di akhirat, ban bandum geutanyoe beumeusapat beusajan Nabi di dalam syuruga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, ya Karim. Allahumma astajib du'aana wasyfi mardhana warham amwatana wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa limuta'allimina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma jam'ana jam'atan marhumah wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mi meutuwah Abu yang berbahagia, lôn kalon memang gohlom deungoe, tapi watée tateumanyong kon nyoe, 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 lhée goe ka mabök pun that teumanyong. Ha, maka tamaklum mantong, karena jeuem pun ka teulah, poh 10 ulôn tuan langkah, poh 12 ka jiteuka, artinya 2 jeuem ka ulôn tuan berbicara, maka lôn ka meupeugah-peugah lé salah.